Lan yaramazdı. Çok yaramaz oldu. İki kardeş kavga ediyor. Bitti mi? Uy. İçeride devam ediyorlar. Gel kızım gel. Evet, yerlerini temizledik, süpürdük, tertemiz yaptık. Karınları da doydu. Çok güzel oyun oynuyorlar şu anda. Bu ikisi çok kavga ediyor. Bu Dünya, kızımın kedisiydi bu. Komşunun kızı gizlice alıp gitmiş. Sonra Niloş çok ağladı. Biz de kimin aldığını bulamıyorduk. Sonradan öğrendik, getirdi. Kardeşlerine kavuştu ama 2 hafta sonra tekrar alıp evde sahiplenecek Dünyayı. Bakın nasıl oynuyorlar. Hepsi çok yaramaz oldu.
Bu da oraları keşfediyor. Kayboldu. Hoşça kalın. Bakın nerede. Bakın. Ya. Yorulmadılar. Bakın nereye çıkıyorlar bak. Babacığım kediler bir süre oynadı, sen hiç gelmedin. Arkadaşlar bunlar oynamaktan yorulmadılar. Bunların oyunları bitmiyor. O yüzden bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sen gel buraya, gel. Buraya bak ya. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.